Hai bayar noro nai tong kokborok kothoma YouTube channel. Haji hingka ang tini om hai topic tu phasini sini tiprasa rongni area wo ba sini je tiprasa rok je tamongui tongkha tamo solai tongkha abon kisa rogine ang main topic nu tini ang kisa rose tini kok sanani bagoi ma phaijaka khajan taktai bu song. Sing je kuno jaga thangna tipro sing mobile logi tiyo tai sing sobsong YouTube naileyo tai social media ni jugo jago tabung dino. Tamokhe sing naibo mano sini je tiprasani bisingo je sing mobile ng social media ng YouTube ng Facebook ng WhatsApp ng Instagram ng bebang no sing use bo khlailayu use khlailai kini tamong hangke sing datino social media wo je na kok thastani makano sing phanyani musungo tamokhe o je social media wo phaimani bosuk abo kahamdangno haimedangno abo wansona sanaya sing baria sing social media wo sing nukjaga sirograo ulo jespono mang yabo wansomani belani kong wansogo hnai ang khama kau tamni bai hingker nani di khajan takte buksong je sini thanai mask ni katha mangkana heke pa 6 mas rong khana sino je tiprasa area wo tamo ngui thangka noro jotono noleso saimanana tai wansoi ne hingker noro mujubo mambaene tamo ngui thangka hangke nani di aro uro azora wo tamo hangke belai kheno mutai mangkha belai kheno mutai mangkha ayang mangkha po ayang ka buri po yang ka serai po yang ka bura po yang botebi siku po soyang mutai phagya po tai mutai kolop khapo tai kolonga asai khapo mukti asai khapo odre pot je kaham haimya je bebang saimano mutanya asai kya tai bini kokno nangkha tai sini tiprasa rok do phapaheng no honi singlai tirka sorkan tarogo je rokol laikya podre por nukha abata biang kamakha khang takte bo song a je social media wo je mutai atai nujamani abrok tabok biang siring sa kamakha agi salo ngakano kunui katham sido je news channel lungthung je kun channel lungthung kahe channel ya kunui katham 4-5 channel sob samonyo am mutai nimang numani tabo biang kamakha biang siring sa thangka mutai rok tai asai nei rok aboni poreng ka tamong khangke sudo bihi kharlajani bairati kharlajani bosa khibi woi bosani khibi kharlajani seranyo tui kharkapo je boyos kom 17 bosor aba hairong tui kharlaijapo nijini aparang tui kharkapo nijini bukhran tui kharkapo tai yang selarok hingka tamong khangke ani bihi khari thangka bazar thangmase document bank account khlongna hni thangmase aadhar update khanya hing thangmase bazar thangmase mane paje hing thangmase ano salangya buibi tongkha agokha phone tei kok samanugo tabokhe baira thangka ni khanao phone off WhatsApp tei rohri tongo motom sulaija akulaija bosukse kharlaikya buni dokpabe kajakpo aboni mang social media wo nuglanyani ko nangkasung akai soka 4-5 channel lungthung yang kharkapo rutuk dipo mangkarom dipo bosa kabui tongkha bokara songni yang thangka tamong kha 2 din kha 3 din kha je o buri rok hake khari thangka bi khari thangka sida aboni mang unani nanglayu kha aroni bisingo hongkeno sing doctor bisojit no honai nugla phanyani nauka taibo doctor bisojit no hongke aro thangani belai kaham samung tangmani singo social media roko nukha aw belai proud unani dorkar je bisojit je doctor bisojit bo je samung khlaimani no sing social media unu khangke abono proud sing belai hamjanani bo dorkar kintu bo je khlai tongmani bisingo baksa ke nangthari ruka temabo 50ta siding napo 50ta siding mani bisinga sino lobung napo relayo hanya podrepot bongkha basanai je MDC nai hege em ngani luk tomobai bo hai khayo podrepot hanya epic lanye kok salanya ni nangokha or kasana ani main point kok thayo tamo phaingyangke bo MDC pungtung em pungtung MLA pungtung minister pungtung jes pungtung je samung kaham khalanya bonono leader bo mas namnai society wo karon tangi hindi ang phono samung kaham khlaikya unke anono jonotaroko hamjangnai nung phono jodi samung kaham ka khlai phungti nono buibo leader samrani nainai te abo kuno kok sana gori je ang je phono lok phunung thung je phungthung ani samung tamo basa ang pholbo manai te abono hailang ka phangka uri salai kok salai mani aboro hongke belekene selangmai sincha lasimai sincha aba herok sajane ko ya buni future ni nijini future ni je tamung ya angtang phengtang khaya abo saimiya nungu doctor bisojit
ni je society o je samung khlaimani bo je kaham samung khlaimani auto pangmar no tini ni risi nangani kaisa bo hakin sinana haina bagasi hai songna bagasi auto phiri tongo phiro inda haro aba herok je viral khlaimani je aba hai nangnungya je pano ginai je viral khlaimana aborok ngake belekeno saya khalon dakte bungchong abo paikhan kana tamung khangka naini ri tabo hangka politics o phaleuka o politics o phalege bo CPM po bo congress po bo tipra motha po si de tai kuni yaw social media tira laikya sudu walai lanyani tamo khlaimangka tamo soklaikya sudu walai lanyani asole bunyongno walai lemani o views robo busjorti phathang ba busjorti nai ba bui comment o bahigere belenya lasime sinja serang mai sinja nung je kuno party khladi tema abo bono bai surga bono bo hunka bono bo kutuka angse kaham angseri mano angse history saimano tirpurani jahai sai jomitia hindi debbarma hindi molsam hindi kapeng hindi relaika bobo saka akai lebe soka kok ngko abosi party je kun party kaham kintu borok sa hamia anglo kok sanai tamni bai hengke borok se party rono tinai nung tini bono ba hamia bono ba hai sai irai sere bono ba saka ha bini party hai sai background hai sai agi borok 25 bosor agi hai omti phona hai sai tipra motha je accord sign khlainai agreement khai tu family tui malia bosor kaisa kaka abor ne epigoi ni lab da loss kangko wan sugin ni di borok nor je youtube nailene walai lene bono hi sure walai ma bai abo bai nor ni mote ngai borok ya tangi hangke tabo social media tabo sia ke bo krikha tabo serai tiprasa tamo ya politics tamo ya bebak no asa sia ni tawano sidi nor walai le kangkala ibo walai bo kaplai he bin dolang thangsinai belai kino bol te kaise ko bono je yei sulakya hai irai sirai sai tongman islai sak tharenya kaham samung khlai phunudi jese kapono ni logiwo borok phani ni samung kaham no noginai borok tabuni borok obono nayo je sabo samung tamo kaham khlai tong buskango je samung kaham khlainai bono no borok thanai hani youtube roga asuginai hai sai irai sirai agi je 25 bosor 30 bosor tongmane akok rono sawinai huda bokrok tum flawinai yang bunyo walai drop ni jibo hame sasa drop ngai drop akai le drop ngai kuno lap kroi sudo philo nongkhodi nung jekhano tiprasana hamjago jekhano nung tipra do phano nung muthana muchungke nung kokta sadi kebni hita sordi kebno kun phunta sadi nung sudu samungsimi khlaithani nainaji nung mas kasini bisingono nung philo kebno hamia saiwi kebno hendre yawi kebno nasle yawi nung sudu samungsimi nung kaham nung bunyo social service khlaina nung o society no nung purana thuri talangai nung kaham kok sawinai tam khatamong iman abudino kari wini nung borong no bujok di ako di ba nung busu subai talang thani aroni bisingo nung mas kasino nung jodi je mansa jorti nung kok kaham sade bunyo suba di bunyo help phaidi ba bunyo tam khlaiman sudu kok kaham jin saine di ni logi borok busu phainai ne di kintu o youtube asuginai je phana hai irasi 25 bosor 30 bosor 40 bosor ni kahini rans bongso ni kahini saja manso ya hayu salai tongnai abo obahke ungkoi tongdoi abo huta nini ekdom loss ngai tai abage sawinai kuno nini labungnani digi krei sudo seng samjema khlainai asano samung kaham khladi asano bui jara lukurok kanaya naphungya bebangno nugui tongo bol leader sabo tamu khlaitong sabo tamungui tong aba ang sengsejung kaham go sima paya joto luku joto tiprasara agini haliya tabok joto ni sijak sabo kaham khlai sabo kongni mote tong sabo tamu hung joto no mokol kusung ke kunju kukurung baike khnawoi nai tongo nung huda kok simi kotor sawi tongoi nai aro youtube asuklai bo hai bo irai bo sai ni saine tipra dopa ni sai tongoi tiprasara agini tiprasaliya ning jesapuno sini tiprasa na brain wash khaina ji te khlai malia je samung kaham khlainai borono rokhanai jara tiprasa angthong je kuno dofani borok ungthong nung samung se kaham khlaiye nung kok sim koto bono ba irai sirai odre por agini koknamang kukhurjai wala lewi nini logi sabo thana ba bus kango tamo khlaiman tam kha aglaiman phare bahike tui duli nai thoklaiman abono wan su yawi
biang biang lisi ko wan so ke nono bo ke puna hamdai tonglak ano kokborok kothoma channel tei ang omono konya musungo agi jeseng motai mangka hanglai kya tai buri kharlai kya hanglai kya bo thalai tok thalai hanglai kya je party khailai podre po sok salai kya akolai kya aba herong ya woi hai seng bo jor te akolai man je leader rok huni tongjangnai rok borok buni hendre ya woi bunyo nasilai ya woi kaham samung pake khalai man sabuni selai sabo kaham samung khalai punugi man aro je challenge thama angke je nung do phani kok saibo buino no kaham ka mokol kuchung baike tai khunju kukru baike nini biino bo bunya nyai sobse main kok gobono bo asu jorte samung kaham khalai angke ang pini se double baike samung kaham khalai man abo wan sogoi choli thangmanai abone challenge khalai manai hengkase bo se leader bong manai samung bule khlaima kroi kok bula hanya nang nuyak biang biang agi ras bongso ni kahini saitongka biang biang posis 30 boso ni kahini saitongka samung bule kroi huda hudi nang nuya agi sajaman maya agi ni kahini rono sa saunya bo jindagi puno bo o do phano muthamo maya tai o do phani bagai bo su do phani kok saitongai tai bin logi bo borok kokkuno ruthagla borok munso nai kolai tongo mol kusung tai khunju kukra bai khanai tongo bo borok samung kaham khlai je leader na musungnai rang omol kok kasarnai samung khlai phunukdi kaham kok sadi nini logi borok jeske puno ruthananyo ruthanai কিন্তু hanya asuguinai youtube mo haike phona hai sai ras bongso hai sai kasa kakrang koromo podre po salai tong lakhe anjolik ni salai tong lakhe national rok ni salai tong lakhe noiglak sudu nongkhoroi samung tanginai je samung kaham no phunukdi je youtube asugoi angmo hai khlaikya angtabo hai khlaikya obose phunukdi buino ta hendredi aba haike nung mas ka sing nung awai thani nung tumai mdc ni tumai em hindi tuma minister hindi tumi mla hindi boi joto lukurong no hamjangnai tai bodunai je no post position ma jeske pno rnanyo rnai kintu hanyo bono bunya nasle mama aku mang mangkala bunya no kebo no bodeglak na no nini phano bo kiriglak tai nung jes pno hungki tung kiri tong di abo bo kiriglak aba ganyo philo nongkhodi do phani kok sanani sekang do phani samung khlai phunuk lai di jara politics himnai rok leader na musungnai rok jara oto phane bagi samkhanya musungnai no ang omono koyu ang omo kebo party kebo kesak kekrana ang target khaya je tiprasa ngai leader na musungnai je to phane bagi samkhlai phungna musungnai je tiprasa no maya nangnai jo hana hamjangnai tai o hana hamjai tiprasa ni phiyogoi o do phano yok sarna musungnai all leader no se ang ma koinai ma sajawu nor kok kom sadi nor leader na musungke nor kok kom sawunyai nor samung khlai phunudi jese kapuno noni logi borok ruthananyo ruthanai 100% nini logi borok ruthanai dai nor oro wansoganu je sabno target khai kok saka angkeboni target kok khlaiseya jara leader na musunai je কোনো পলিটিক্স ni je কোনো party ni thing jara leader na musunai jara logi borok kabang kabang tenya musunai bo samung kaham khlaima phunai kok kahama sanai tai dofa ni kok sambai sining lat nongkhoroi dofa no deruk ke chikon ni theke samung khlaite ke bo potor samung khlani di jara thangnai bo he boroni logi no sini tiprasa rok bo rethanai nang munyahin to pahni kok koto sama bai simi bono hungkir ka bono ngor ka agini kor saka hangke bokok kuno dino bono tiprasa jese tiprasa puno bono kepna hamjagla je samkhlanya bono hamjanai so ekare nai tongni kokborok kothoma hai tongo nongni bagai te kaham dinini bagai asung siteng tono kaham tongdi tai rajniti khlailai di do phano phiok di do phano muthang di tiprasa no hamjak di tiprasa no maya nang di tai ning leader bongi thani tai ni laibu mawo tai oje ti prasar ni to pawo nini bumu no bo sajangnani ungpung obani surimung tai walai sulai tang lai thung tai kebon tai hender lai di kebo haimya bota salai di abo haimya salai jangnai ya nasila jangnai ya tai bulai lai jangnai ya hunki lai jangnai ya abo sudu philo nongkhoroi do phani bagai tiprasani bagai samung phanyani jorasi
je gian genang je kok sanak gereng je wansono gereng je samung tangnak gereng bini logi no tiprasa rogo kanya sudah ang simia joto tiprasa bini logi tananya tanai asa saunyo nor jotono kaham tongdi jotono hambai tai kulumbai.